En el verano de 1992, Christopher M. C. Candles se adentró en las profundidades de la naturaleza salvaje de Alaska, en busca de libertad y soledad. Viviendo en un autobús abandonado cerca de Denali, documentó sus últimos días con fotografías conmovedoras, sonriendo durante la lucha, con los ojos llenos de silenciosa resiliencia. Aislado del mundo, sobrevivió todo lo que pudo, pero el aislamiento y la escasez de alimentos le pasaron factura. En agosto, la hambruna le costó la vida. Cuando encontraron su cámara sin revelar, las imágenes contaron la historia silenciosa y desgarradora de un joven que perseguía un sueño, sin saber que se convertiría en su última aventura.